Botas Dega Mari Lenina, DIP Manipuri Sindana, was a local Toroma Panto Cray. Amasu Manipura so Humputel Suvari, public de Tarom Panto, Nanaba Siam Sabapuna. Mayamu Kurumzari, Adoni Milibus Impact News ni, Aitakilam Siam Kan and House Punza, Sipawa Marabapa, and the Pizari. Ngasi lebak asida National Voters Day Parks and Pangtok Nabagum State asida su Manipur Government ki Election Department sinduna Tarulak Suba National Voters Day Gandhi Memorial Hall GM Hall the Pangtokre. Inclusive and qualitative electoral participation haiba theme the Pangtokiba Tarum Aduda Sib Secretary Onavaki Shona National Voters Day gi wasak lahun ki Dharma Jat Kusu Lo Namadi Makal Kudimaki Kenaba Laitana Bot Hadagani Haibagi wasak lahun ki Both had a Yarabami Kudimakna, Latleva General Election Asida, Achuma Miriam Amadi, Party Kanduna, Kana Matagi Tawins in Yaudana, both had a Yuhaina, Sip Secretary Onabagisona, Fongdoki. Democracy bu Mapangal, Habliva State Asigi, Media Singbusu, Sip Secretary na Tagapa Fongdoki. Younger generation, youth see a nation gi pillar ni Haina Rivni, Mokogi Kuta, Levakasi. Loina Tarakaturi, Mokoya Levak Waidu, Wagiduri, older generation, gradually, Adum Taki and a younger generation, Wakal Taba, Yamni Hena, Kalaga, of our candidate Kanba, Sarkar, of our candidate of our party, of Pahelagadi, a quick Leva Asigi, a quick Isamaki, Tabak Tarum, development Kaya, the quick Kanagani, I was a quick Kudumuloi Kambatai. Tharomasiki Sargam Oina, Naunaming Salaba Bota Taramatoida, election identity cards Yentoki, Lunena, State Kitak the Pangtokiba, Ase, Quiz, Amasung, slogan competition Singda, Makomatang Takraba Singda, Manamatum Sing Yentoki. Tharomadra Wangaladuna State Election Commission Gi, Commissioner Y. Ramesh Chandrana, both Hadabagi Hakasi, Indian Constitution na, Aikoi the Pibani, Aramaduna, Aikoi the free Amasung Fia, the Oina, both Hadagadabani. I ngasi tande da na oi chat on mi on pitho ko ya ai mahut sa ya the impersonation la tra mi na ai ki vote ha bi yo na ai pasha su pi na primary si ya the we must understand this akoi na mi on the pitho pa na ta ai isa ya ti ka se kana na mi hut or ka phagadi ke se ka ba ka ta na wa mani madu ai na mun na bhap tan to ra khang ga sijin na ba hai se this is our right, it is our duty. National Voters Dega Mari Lenina, Directorate of Information and Public Relations, DIP Manipuri Sindana, was Lobagi Thoram Mapang Tokre, was Lobagi Thoramadu, Joint Directorate Dr. N. Johnson Maintain Singduna, DIP Office Complex da Pangtoki. Asumba citizen Ama Oina, Ninka Tamna Tamoi Sengna, Apabalengak Puraknaba, Aikogi Mamalyam Laba, Bot Hadasi Haina, was Loki. India Pumada Hayang Pangtoka Doriba, Humputrelak Suba, Republic Day Tharamasi, Manipurasu, Mai Pana Pangtok Nanaba, Siam Sabapunamak Loshin Kre. Hayangi, Republic Day Tharam Manungshana, Pangtoka Doriba Peret Lambi, Haibadi, Babaparagi Mamang Dagina, Awang Tangba Kanglagi Get Faba, Masu Kayagi Firal Sing, Laiting Duna, Siam Sabaloire, Haiba Lambi Asida, Meter Sanirum Kanaraga, Get Kayamasu, Kindana Tamle. Manipur Government ke Makhada Leba Department Kayagi Pauzil Yauba Get Ayamba Saba Loikre Ahanba Manipur Rifles Parade Ground Dagi Hauduna Lakadaba Parade Asigi Salami Ofam Uigadoriba Kanglagi Utramamagi Mafamso Ningtizana Siam Saba Loikre Masak Tokpa Republic Day Tharam Oinana Bakonabagi Matakta Tokanita Togdok Toktana Haiduna Manipur Police ki Maikai Dagisu Akan Basasi Taurangsing Lokotli Pedet Lakaduri Lambi ki Mafam Singda Security Personnel Singna Sai Toktuna Tamle Manipur Police ki Makok Tong Official Amana Fongdurapada Lambi ki Sisi Taurang Sing Lokot Paloire Hayengi Tauramasi Miamna Baupara Dagina Kanglagi Awang Tangba Forward Ladiba Traffic Point Singdagi Yengwa Yagani Amaromda Pedet Lakaduri Lambi ki Matai Dadi Public Amata Labaki Kodong Saba Panglaroi Haina Fongdoki Hayengi Republic Day ki Parade Asi Ahan Manipur Rifles ki ground dagi hauraga Kangla Manung Faudana Manipur Rifles ki ground tamna amuk laktuna namit asigi mapongiba Thauram Pangtokani Hayeng Pangtokadoriba Thauram Asi Indian Constitution Sanaba Haukiba Namitpu Ning Singduna Pangtokpa Humpu Trilak Suba Thauramni
थासकी तरामरी सुजामपुर की आईबी रोड लेबा साइनोट हॉल द जेसी अगेंस्ट एंटी ट्राइबल बिल्स ना सिंदर पांगथोकिबा मिफम अमद लौकिबा वारेप की मतुंग इना हयेंग पांगथोकदोरिबा रिपब्लिक डे की थौरमदा मणिपुर की ट्राइबल मियामना सरुक यादनबा जेसी असिना थादोरपा सेरुलमदा खंगलकली लोइनेना हयेंग नुमिदांग पुंग तरुक्तगी पुंग तरे फावदसु ट्राइबल मियामना युम युमदा कैंडल थांदुना ट्राइबल मार्टियस मापन की मफमदा इकाई खुनबु उटपियु हाइनसु मखाताना सेरुलसिना फोंदोरकली हयेंग जनवरी 16 रिपब्लिक डे नुमिन लाकपदा मणिपुर की गवर्नर वी समुगनाथन मणिपुर की मियामदा यापाउजिल पिरकली इंग्लिश समापन यांखई की जनवरी 16 इंडिया बो सॉवरेन सोशलिस्ट सेक्युलर अमसुंग डेमोक्रेटिक रिपब्लिक अमनि हाइना लाउथोखरब तुंगदा कॉन्स्टिट्यूशन की प्रिंसिपल की मनुदा लेबाक असिना साखोत थौरांग की लमदा यांगना संगसिलकली लेबाक असी खोंजेल थुना संगसिलकलिबा लेबाक अमनि लेबाक असिना मालेंगी लेबाक मियाम की मरकता इकाई खुनबसु फंगमंगमले इंडिया बु साउथ लेबाक अमा ओहेननब होनबदा मणिपुर सु अतोप स्टेट सिंग सब मानना संगसिनमिनरी हाइना गवर्नर फोंगदोरकली रिपब्लिक डे की निमित असिना लाकपदा लायोख्रब इपा इपुसिंगना लेबाक असिबु अनोब लेबाक अमा ओहेननब मंगलम मंगलानमदी मखोई की बुद्धि लौसिंगबु काउफदी हाइना गवर्नर फोंगदोरकली लेबाक असिगी कॉन्स्टिट्यूशन द यावरिबा डेमोक्रेसी अचुंबा पारासिंगदु ngakna satuna hena saukhatpa nungaiba lebak ama ohenanaba hotnaminarasi hainasu फोंदोरकली हयेंग पांगथोकदोरी बरी रिपब्लिक डे की थौरम असिगी मांगोइना सक्सेल थौरांग लखटप ओइना ngasi numitang wairam pung manga dagina pung taruk khare henba fawba palace compound dagina wangkhai thangapan mapal fawba Imphal East District Police na combing operation sathakre thoidokpa mipam pungi paudi leite रिपब्लिक डे की मरी लेना मणिपुर पुलिस की MPTC पांगईदा जमानदा ओइना लेबा बैशम देव ठाकुर द प्रेसिडेंस पुलिस मेडल फॉर डिस्टिंग्विश सर्विस रिपब्लिक डे लिसिंग तरा तरुक पीरगनी हाइना लाउथोखरे हाइना पुलिस डिपार्टमेंट की PRO ने थादोरपा सिरलमन खंगलकली अदुगा पुलिस मेडल फॉर मेरिटोरियस सर्विस रिपब्लिक डे लिसिंग तरा तरुक की ओइना CID SB इम्फाल की इंस्पेक्टर के शशिकुमार सेकंड बटालियन मणिपुर राइफल्स की हविलदार RK सरस सिंह सेकंड बटालियन MR की हविलदार मोहम्मद रहीमुद्दीन CID सिक्योरिटी PHC इम्फाल के इंस्पेक्टर O जीवन चंद्र सिंह CID सिक्योरिटी लीगल सेल पुलिस हेडक्वार्टर मणिपुर की SP पालमई शांति कुमार कवी MPTC पांगई के राइफलमैन केस बाबुदोन सिंह अमसुंग CID SB की ASI ओइनाम असौबी देवी दा पीरगनी हाइनसु सेरलोसिना मखा तारी लोने इंग्लिश तरा मरी की रिपब्लिक डे दा पुलिस मेडल फॉर मेरिटोरियस सर्विस पीगनी हाइना लाउथोखिबा पर्सनल तरुक्तसु हयेंग अवार्ड सिंह खुसिनरगनी हाइन सेरलोसिना मखा तारी मणिपुर सेंट्रल जेल इम्फाल की वार्डर अनिदा प्रेसिडेंस करेक्शनल सर्विस मेडल फॉर मेरिटोरियस सर्विस पीरगनी हाइना मणिपुर सेंट्रल जेल की सुपरिटेंडेंट दगी थादरप चेरुलमन खंगलकली मेडल फंगलगदब मणिपुर सेंट्रल जेल की वार्डर अनि अदुदी M श्याम सिंह अमसुंग M दिजेन सिंहानी एजुकेशन मिनिस्टर मोरांगथम ओकेंद्रो मसुंग हाई एजुकेशन कमिश्नर याउना एजुकेशनल डिपार्टमेंट सिंग ऑफिशियल सिंग रिपब्लिक डे दा मरी लेना TG हायर सेकेंडरी स्कूल दा लेरिब माहिरु सिंगबु उनखरे थौरम असिग मरी लेना इसै नोमाई गो ओइबा थौरम कयासु पांगथोकी थासगे कुलुमदे अकनबा पावम फंगबदगी इम्फाल पुलिस कमांडो की यूनिट अमना अंद्रोगी अकोइबदा थीबुम की तबक साथबदा अंद्रो बाजारदगी KYKL के कादा नि हाइबा मियो यानी फारे हाइरी फार मियो सिंग अदुदी तामुखोंग अवांग लेकाइदगी निंगथाउजम जुगिंद्रो सिंह एलियस दीपक सहिनिफु अपोप लेकिद्रबा एन लेबा मचा सिंग अमसुंग तामुखोंग मखा लेकाइदगी खेत्रमयम अबुंग सिंह सही कुंथ्रामंग अपोप केस राजन सिंहाने मखोई अनि की मतकता पुलिस केस अमा अंद्रो पुलिस स्टेशन दा थांगतक्रे हाइना पुलिस डिपार्टमेंट की PRO ने थादोरपा सेरोलमन खंगलकली All Manipur Ethnic Socio-Cultural Organization Ameskona Women Development Association Wango Yamasung Youth 11 Organization Kusamnaduna ngasi gan ngai kumai marini samanumita wangoi kawi khulgi khunja single lunana potlanan pangthokre Ameskona English ngama chamapan of tramari dagi hauna Manipur ke tongan baba pham singda khundariba kawi khul singda laikai gi mera pai bi amadi club organization kaya ga lunana lepa letana pot lanba ki thoram pangthok tuna lakli
singmi tammi amatani aikhoi masel nungsi sanana hingminagadabani haibu wakhalonda pangthokiba thorom asida kawui furup singi oiba nat ki uzagoi isai kaya miyamda utkhi ngasige thorom aduda JCLPS ki convener Ratan Khomdrama masung committee asigi ulsing kaya so saru yakhi thorom adugi nunggi bogarul pireduna Amesko gi general secretary M Surin haikibada puari ki tangkak amadagi kanagum kharagi thawin sinda achong masa amadi mang seng bak khaidokuna aran wakhalonda leram adu thadoknaduna Manipur ge tunglam satta afaba puraknabagi damakta thoramasi pangthokpani haina phongdokhi Bharatiya Janata Party ki matamamagi Vice President Oirambi Rasmata Vijaya Raji Sindhyana Laikidabada ngasigi numit asiba BJP Manipur Pradesh Mahila Morcha nasu mang laikidabaga mari lenana ningsing thoram pangthoki ngasi aribam laikai da pangthoki ba thoram aduga mari lenana India ki Prime Minister na nupi masa singi tamakta haudor ki ba scheme singi matangda miyam da khangan ki Prime Minister na haudor ki ba scheme sing miyam na tandrabasu Maduna kari kanaba piri haiba khangan bada scheme sing asigi kanaba phangda leiri maram asina miyam scheme sing asigi kanaba lobinaba mahakna miyamda appeal tawki ngasigi tarom maduda sahi taragi manungda leiba lamdam adongi angang nupi masa nipuromda Suknya Simridhi yauna gi kanaba kaya phanganki Koi kai khumna jaribi Rajmata Vijaya Raje Sindhya gi asigumba laikhidabagi numida sida aikoi ngasi Bharatiya Janata Party Mahila Morcha na mapam khudingmakta aikoi gi Bharatiya Janata Party gi Narendra Modi ji koi gi NDA government na jugumba lokhalak liba scheme mayam sing nupi da hena khudong chaba pidana nupi singi damakta chakho tharangi paikhalak liba sigumba khongjang asida aikoi hena pungning chingchin baga loina na aikoi gi Rajmata Sindhya ji gi leitaba numit asidagi hauraga koi mapam khudingda koi scheme sing si yohon ba haiba pandam asi thamaga ngasi ge sigumba program asi pangtokpa Thangal Kaithel Mayada Market Set Saba Yarui Haidana Sanction Kiba Kongjangda Nungna Panbadagi Soktun Ladibi Manipur City Police Ki Assistant Sub Inspector Loitongbam Ranjita Snada Thangmabel Assembly Constituency ki MLA Case Joy Kishan Ngasi Ayuk Selgi Mating Pikre MLA na Haikibada Hadak Sanction Kiba Kongjang Aduda Dak Duana Kanaguma Amatada Atamnana Nungai Tabalaikide Masagi Matau Tauribi Police Officer Ama Kongjang Manungda Sokibadu Assembly Constituency Manadrabasu Miyamgi Mihut Ama Oina Kariguma Khara Taufam Thoi Haina Fongdoki Sagom Mailolerak Maisnam Nithaujam Nongthomam Lekai Dagi Ranjita Sana Hauki Patang Kolumdoida Nangamapal Rims Road Masinda Kongjang Noi Singa Muknabada Thaudokta Mangoda Nungna Panbadagi Soktuna Rajmedi City da Laikanadun Lakibani Koi MLA Amon Laisi Manipur Lariba Law Enforcing Body Government Service Punamak said Koi Government Sigi mi ngaktan ni dum aisu responsible MLA moina government serviceman amna sokpasi nongaite adus on duty da khoi gi laibak thiba thodok hai tare communication gap misunderstanding khar dagi khoi gi thokhiba miyam gi ho drida thokhiba duty desu lairiba photu su charang na thokhiba desu praja mayam gi interest loi oiba kana gu mamta takdo gi site gi police personnel singda nongaitaba karimbo leite haba adu utningba Sayisigi April ahumdagi taramai fawa numit tara inthuni subna pangthokadoriba ahanba state level Singju Festival gi poster campaign ngasidagi haudokre Lamlai Police Station gi manungsana laiba Sanagi Nungsikol Park ta pangthokadoriba festival asigi campaign adu ngasi Nupilal Complex tagi haudokibani Peace and Unity haiba theme da pangthokadoriba festival asi Singju Yokhat Palluf ki miyang makada Singju Festival Committee Manipur Sinmani Singju Yokhat Palluf ki Chairman Case Menjo Mangang amadi Singju Festival Committee ki brand ambassador Laisang Them Tonthoingan bi Anina Festival post adu release tauki Mana masingi Singju oirambadagi yengi machan hapchilakpa oksagi machan hapchilakpa asigumba mayan tuyan sengdraba singasi ngasi ekhogi tawgadoriba festival asina mayek sengna ullagani karambana Singjugi mayan asumbano aduga karambana Singjugi mayandagi amangbu oiraga amangba adugum poyan singado ekhoina karamna lokthokadagi habado handaki ekhogi Singjugi festival asida miyamna khangbi horo Manipuri site ki damoda khodol tawbiramba aibas singda kathokpa table calendar ama site thawpangluf Manipur na phongkhre calendar asida Manipur gi Khangatlaba saknaraba site kar tarani thoi haibadi Ram Singh Surendrajit Guna Nelvi Bormani
Rajnikanta Padmakuma Zentakuma Somendro Mani Madhuvir amasung Kayamudin ge saktam yauri ngasi Manipur Press Club ta pangthokiba thorum amada site thau panglup Manipur ge calendar ado Art and Culture ge Commissioner Kangjam Radhakumana phongdoki thorum adu ge sarkam oina ai batarani thoigi yum gi miyoi singda calendar sukudol tamki Kangjam Radhakumana site thau panglup ki thausil bu thagar pa phongdoki lonena Manipur ge mamal yamlaba polam sing asiba ningthina ngak senduna thamanning bagi apamasu phongdoki Sahi khari mamangda Bom saki hada jati ani anu mayam jangna translator ga somda pi ga Nobel Prize khana bada yabra haina to gi bodi mathak te koi di phobodi kasu thudo ko leitri and therefore we have to koi vision sikhan pathok ko ekapni evaluation da bagi vision namada chapata iri bukharase lady bukharase ki prithvi ki saita gi Pida hangmang magadra habisi su achobo hangam koi thangana sum thagat na ba kaimo to na to Manipur de nungsi sanana khundamine ba singtamani ge marakta khaibung tanana ba silakliba thaurang singa mayokta lalaba February ge tang tarukta amuko CCS ke amas UCM na punna pangthok kadoriba miyam gi khongsatta poire lemarul maira paibi apna Manipur All Manipur Women's Voluntary Association amova amasung lup ani asigi makhada laidiba unit singna sat yakani hana paujilakli loinana Oripo United Club Organization amasung club asiga chanminariba club singna su sar yakani haina phongdok narakli More border threat Chambers of Commerce ki mihut tarataruna Myanmar gi Manawada pangthokiba anisub Northeast India Myanmar Regional Business Conclave ta sar yarure Conclave asi thas gi tarani pan pangthokiba ni haina More border threat Chambers of Commerce ki General Secretary Surender Singh Patheja na pawmi singda phongdor kibani Myanmar gi Manawada Dukan Factory law singuba automobile pharmaceutical Nasingba lam sing the cell thadabu Madada Myanmar angama mating pangani haina Myanmar gi delegate singna phongdoroki haina Surinder Singhana pawmi singda thamki Manipur Legislative Assembly ge Deputy Speaker Madi State Minister oina thau puramba miyam gi singba oiramba atomba ngairangbamna thas gi kunda khangud lekidabada Netaji Memorial Club Khurai Kongpal awa phongdorakli Lusingba sina Kumalampak Sports Complex Modern College amasung Jenims pu linkhatna ba honabada asobo thaudang laurami hairi Ministry of Skill Development and Entrepreneurship Government of India gi makhad Indian Institute of Entrepreneurship na sinduna Cluster Development in Manipur gi matang da ngasi nomagi oiba sensitization workshop am all secretary ki conference hall da pangthokre ngasi gi workshop aduda sar yakeba Indian Institute of Entrepreneurship Guwahati gi director SS Manoj K Das na Manipur da housing lairiba cluster singi mathakta stone craving gi sinphamda Lady Bamus singing at the Anova cluster ama at the Matam the Hangdo Nanaba Ministry ga Wadi Sadana Taurang Taurihana Fongdoki. Workshop Adugamari Lena, Micro Small Entrepreneurship Cluster Development ki Matangda Yauna, Tongan cluster singi Matangda Kananaki. We are planning a cluster program to develop a cluster in Bishanpur. There is stone carving. There is a great tradition of stone carving in that place. So we have to bring in a cluster to develop the technology, then also give a better livelihood, sustainable livelihood, increase standard of living to the artisans. Another cluster project that is being forwarded to Government of India for development of jewelry. Catholic Mission School Singda Class 1 emission Taunabagidon Lottery Tobada Mairu Singdagi House Lupa Yang Loribasi, Lopam Tokte, Tabakasi Kodaktagi, Handokadabani Amadi, Lausin Kiba Senpam Singdu, Handokadabani Haina, All Manipur, Minorities Student Union, Amasuna, School Authority Singda, Apil Taurkli. House Matanga Swida, bring up the Lozaki, Manipur Maling Tongaton be Pau Single Nekoi, break the Yamna Tuna Hanjarake, Impact News for me. Breaking Matungataran Oxari, Makata Pauda, Ngarang January Tang Kunbari Nawajunamita, Handicap Development Foundation Manipur, Handicap People's Front, Tamilong, Kusanaduna, Tamilong District, Tauvam, Irangda, Hakselamasung Lu Nan Labaki Matangda, Community Awareness Program Mapang Tokre. Hakselama di Luna na laibana, disabled sing the Pigadaba, Kanaba sing Hanganabaki Pandamda, Taramadu, Pangtokibani.
Coalition Against Drugs and Alcohol Kadana Lamdam Asidagi, Maya Kaba Chinjak Maru Fangna, Mutanabaki Pandamda, Lepalitan Sangsilak Pakongzang Sargam Oina, Marang January Kunmari Ginuntil Pungani Makaitaba Matamda, Mayang Langzing, Tanning Community Hall, Infal Westa, Nomagi Oiba Awareness Program, Nisana Kunai the People State Amadi, Masibu Tingbada, Miyama Logada Togdang Haiba Hiramda, Pang Tokre Haidi. Nupi Sengwat Sagat Love, Mayang Langzing, Tanning Development Club, Mayang Langzing Amadi, Mayang Langzing Development Committee, Kusamdadun Sinba program Aduda, Manipuri Nupa Chamagi Manungda, Marifudi, Yu Takle, Nupina Chada Tara, Yu Takle, Masina Maram Oeraga, Manipuri Imung Ayamba, Nungayai Faba, Yumbal Punsi Bangamdre. Layang Nabo Honabada, State Asegi Lupa, Kror Kaya, Kaya Sading Tawale Haiban Singba, Wafum Kaya, Fongdonaki. Palace compound Laiba Iboyama Sumangla Sangli and the Manipur State Sumangla Council of Senuna, Satari Baning Tam Komaigi, Masi Mangani Salmanamita, Peacemaker Artist Association Gi, Sanagi Kongnang Kawalila, Masimiamda, Kudol Tamkre. Ranjin Tauzan Iba Aduga, Yumnam Rajendra Direction Piba, Lila Asida, Maruba Saktam Lankiba Singi Manungda, Ivai Toiba, Yumnam Arun Kuma, Aduga, Nupi Sabida, BCS Yauri. Panbayai Tasaki Tankun Matoidak Iboyama Sumangla Sanglilda, Tarani Thorak Suba, Sumanglila, Ningtam Kumai, Satar Libani. Manipur government ki wangang loi MO Kendrona Yuwa Havana, Ate Kai Toklaban Pikatil Aniki, Ima Singi, Pampam Ahum Tokna, Pampam Pigani, Haribasi, Mapamada Fangadoriba Ima Singa, Yanavalatri. Government authorized Tauduna license spied and a family Bakaitil Aniki Mu Singbo, Maset Togaina Basilibasi, Yarwi Haina. Quiraman Pikatil Sinpama Sung Saktam Kanbaluf Serum the Fongdorkli. Housing Lady Baga, temporary market Asida, Nupikatil Ahum. Sanabagi Dabak Hongdok Matamda, Kaitil Ahumgi Muis Marirom, Pamba Sanki, Hariba Mafam Asida, IMC license Piduna, Tongan area sing the Mu Lisinganiromna, Pam Krabamatung the Hausiksu, Lisinganirongi Mafam, Leifam Toi, Hariba Mafam Asida, unauthorized Oiba Singna, Pamjin the Lady Basi, Atopa Mapamama Hana, Putok Natrabadi, Mafam Asida, Hongjilak Matamda Nupi Maselgi, Lanmung Oregani. Karima Gomena, Ngami Haiden Kaitel Ima Sing Mayokta Tabak, Lakolabadi Madra Tolapa Apapataki Daita, Gomena Pugata Behind Sailors in Haidi. Hanak January Marigi Yua Havana, Soan Krabasingi, Seritikan Amangarang, Tamelong headquarter da Pangtokre, Indian rock outfit, Aluvonaga and the band Gi Aluvonagamadi, Manipuragi Haukiba, Carter the bass Tauba, music Oza, John M. Panmaina. Fazerba performance Pidana, concert as Haudoki. You are Harvadas on Krabasing the Mating Panganaba, Tamelongi NGO, Nessa disaster. Satarapa Pan Komnaba Tarungi Manusana, concert as Pangtoki Bane. Tamelong Dagi, Haugiba John M. Panmay, Hausi, Carter the school Ama the music Oza Oi Lonena. Cambridge University the so examiner when a Taupuri. Amuram the Alobo. Nagasu India ki khwaidagi maming leiba rock artist ni English tarani thoida pangthokiba MTV Europe Music Awards da Alova Nagana Best Indian Eki Award lobangam kibani. Awanopok lamdam gining tamlan mi singna laukiba thaudangi matang da oiba larik fonglagani haina Union ICRD Minister Smriti Irani na fongdokre wafamasi mahakna New Delhi da Vanvasi Kalyan Ashram Sinduna, Marang Pangtokiba Rani, Gaidilungi Bat Centenary Celebration with Horamda, Fongdokibani. Rani Gaidilung Kanak Laji Nasingba, Awanopok, Kining Tamlan Mikayagi Matangda, Aichadi Ministry na National Book Trustki, Kutang the Larek Singasi, Pongdokadabani. Levak Asigi Poarigi, Laimai the Gining Tamlan missing a Sigi, Maming Mutkidanaba Center na, Kongtangasila Kolapani Hairi. Gaidilungi Maramda, former Larek na. Hauraga Smriti Irani Masana Nor Ista Laktuna, Larik Singasi, Pongba Yaugani Hairi, Hariba Larik Singasi, Tribal Lol, Makal Kayada, Yauna Hindi, English, Punjabi, Gujarati, Amasung, Tamil Londasu, Fangangani Haina, Irani Makataki. Noriski Mio Singna, Levakasigi, Lemoriba Saruki, Mio Singbo, Mainland Indians Haina, Mingtol Pibada, Mango the Nuaita Bapawi Haina, Smriti Iranina, Makatana, Warul the Panki. Scheduled Caste among Scheduled Tribe Prevention of
Atrocities Amendment Act 2015 hayengdagi chanaba hawragani hairi haribe act asi AC amasung ST singbu hantana yengba asibu ngakthoknanaba hena kanba mongda semani panmayai India gi President Pranab Mukherjee na sarkibadi sema thas ki kuntramathoi de bill asibu ayaba pikhibagalunena thas ki tang amadagi act asigi matangda warol fongba hawkrabani hariba law asigi matung ina schedule caste amasung schedule tribes singbu hantaba thakta yengbiba maru oina lu kokthokpiba ngaksamda sendana singba Sizin-biba lamjau sorokti ikaiba piba amadi makhoibu tanthokpana singba kaya thingbagi maramda yauri. Numid humnigi khongsat ngarang lebak asuda thunglakiba France ke President Francois Hollandbu taran opaki tharama mangasi Rashtrapati Bhavan da pangthokre mapu lebak asigi President Pranab Mukherjee na harawte amna oki ngasigi tharamada Prime Minister Narendra Modi amasung atai Cabinet Minister sing susar yaki Paumisna wangaladuna Holland na hai malemgi mafam kayada hengalakliba terrorism asibu thengnminaba France amasung India na amat oina sungsinminaba mathau tai haiki mahakna hai France na kaidongunungda IS pu hi threat tagi maileduna kaksieloi IS pu malemdagi maru phukna muthanna France ta honagani haina phongdoki France President Francois Hollande hayeng national thakta New Delhi gi Rajpatta pangthokodori Republic ki thoramda segis oina sar yagani Central Government online sale thiduna LPG cylinder lobagi khongthang haudokre English ni tarani pangi December fawada Central Government lebak asde LPG connection crore tara yaunana papandam thamni bani haina Union Minister for Petroleum and Natural Gas Dharmendra Pradhan ngarang Mumbai da pangthokiba tharumamada phongdokibani khongthang asina miyamna pung kunmari sumna online dagi sale thiduna masa yaudраbasu delivery tawbagi kanab adu phangalagani hauzik oina BPL gi makhada laiba imung singna anoba connection lauraga gas lobada sangkiba sale adu gi chada yankai handokpagi khodong saba piri sai asi fawada LPG connection lising tara taunana ministry na pandam thamli haina Pradhan na makhada na phongdoki Housing Asinova Basanavaki Pao. Anisubasta level KSYC Foreman as A-side Open Super Soccer Tournament KSYC Hang Tangamasung HNSC Haurabi Ani semi-final Sankre. Kamikya Social Youth Club Yang Tangi Sanabong the club Asina Sinduna Ngasi Sanaki Tournament Sigi Anisuba quarter final da KSYC Hang Tang A Squad Patsoibo Panjal Mari Amada Mighty Piki. HNC Haurabi Rakis FC Panjal Amasin the Mighty Papiram Naga, Saturday Tournament Sigi semi-final Sankibani. Tim Kunmanga Sar Yaduna Taski Tarateta, Saturday Taski Contareta, Tournament Sigi, Makadaba quarter final matching Sanagani. Anisuba Ima Panthoibi Trophy Lik matching the Sanjit FC Hangang Mai Pakre, Nasi Sanaki Tournament Sigi Taratuk Suba Lik match Amada, Sanjit FC Hangang na Devils Riders Kongba Pupanjal Marisino the Mighty Piki Bagalunena, Taratis Suba Lik Tana, KYO Kongma Masung FCB, Pangong Ani, Apiba Matana Panjal Amat Sanabangamdana, draw Satkre. Kongma Yut Club Nasin and a club Asigi Sanabong da Kongmanong Tomam Lekaida, Saturday Tournament Sigi, Makata Lik matching Taski Kuntareta Sanagani. Anisuba Niles Wahang Mustat level open futsal football tournament juvenile club tera sapam lerak peso enam bazar makha real sagoman amasung earthquake FC khoya thongmai pakre tournament asigi ngasi ahan basana ke balikta juvenile club tera sapam lerakna SKLFC sagolman khwai ningthaujam laikaibo panjal mari sinoda anisuba liktana peso enam bazar makhana UBCA sayangbo panjal taret ahumda maitiba piki Saturday tournament asigi ahum sabal likta real Sagoman na PLYVA Kaisam Tumba Panjal Taret ni the Mighty Piki, Lona Marisubal Lictana, Earthquake FC Koyatong na, Ebempi Sak Boys Hostel, Minolera Panjal, Mapal, Amada Mighty Piki Bani, Tasi Kuntareta Tournament Sigi Makataba, Lekmet Singh Sanagani.
Manipur Veteran Cricket Association Sindhu Langthabal gi public ground Sathariba Ahum Suba 2020 Manipur Veteran Cricket Tournament Nauria Pakang Lakpa Sporting Association semi-final Sankre ngasi sana ki tournament sig Ahum Suba quarter final da Model Club B Singamakana tos ngamdana betting hana sana ki bada apiba avkunda wicket mari turaga run sam kontre lobangam ki masigi pakum oin ani suba betting sana ki ba Nauria Pakang Lakpa Sporting Association na over taranipan ga ball manga da wicket ani turaga run cham kutrama thoi laudna match asigi wicket nifalda mai paki bani match asida Nauria Pakang Lakpa Sporting Association gi all rounder Bogendrona ngasigi match asigi man of the match tabangam ki thas ki kunipan da sanaga da ahan ba semi final da cyclone thangme banama song Nauria Pakang Lakpa Sporting Association anina lamba tawndaragani hause arobada moriba pamana pizari ngasi leibak sin batuna pangthok leba national voters day ga mari lenena DIP Manipur sin na was lob gi thoram pangthok re amasung Manipur so humputrak subari party de ge thoram pangthok na ba sem sabak na